May ipot muna dalaga. Lahat ang tamaan. Dalaga Pilipina. Lahat ang tatamaan ng camera. Oh, magbilang ka ng one. Para sabay-sabay. Magbilang. Pag nasa ilalim ka, saka ka bumilang. Dalaga Pilipina.
camera, dalawa pilipina. Hindi ka naman nalo mo siya. Hindi ka nalo mo siya. May patalakala ka, May. Pag-iigat ka, manunod muna kayo na nakakata. Hindi po nalulubog tayo. Huwag ka magdadalagang Pilipina pa! Hindi mo nalulubog! Oo, baka dito ka nahigog ka niya. Dalagang Pilipina, yeah! Dalagang Pilipina, yeah! Subscribe! Ano ba? Please like and subscribe! Like! Ay, again! Please like and subscribe! Subscribe! Ano ba? Subscribe! Sus! Please like and subscribe! Alright, go! Please like and subscribe! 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 Ha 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 ha